ሰላም የግሎብዶክ ቤተሰቦች እንዴት ናችሁ? ናፖሊን ተስፋዬ ነኝ ከግሎብዶክ አካዳሚ። ይኸው የቀጠለውን ዲስከሽናችን የሰባተኛ ክፍል ጀነራል ሳይንስ ቻፕተር 4 ነው ዲስከስ እያደረግን የምንገኘው ማለት ነው። we are about to finish our chapter ማለት ነው። የመጨረሻው 2 ወይ 3 ሴሽኖች ቢቀሩ ነው። ኦኬ after that chapter 4ን አዲዮስ ብለን ወደ chapter 5 እንቀጥላለን ማለት ነው። ኦኬ welcome to our discussion 4.2.5 multicellular organisms ወደሚለው ቻፕተራችን እንኳን በሰላም መጣችሁ። ከዚህ በፊት የነበረው ዲስከሽናችን ላይ ስለምንድን ነበር ያየነው? about the unicellular organisms ማለት ነው አይደለ? unicellular organism ከስያሜው ስንነሳ ዩኒ አንድ ነው፣ ባይ ሁለት ነው፣ ትራይ ሶስት ነው፣ ኳትር አራት እያለ ይቀጥላል ማለት ነው። ራይት ሶ እነሱን ዲስከስ ካረገን ስለ ዩኒሴሉላሮቹ ኢንፈሲስ ሰተን እያንዳንዱን ፖይንት ቀለል ባለ መንገድ ዲስከስ ካረገን then why not about the multicellular organism ማለት ነው። they need to be discussed አይደለ? ችላ ለምን እንላቸዋለን? ለምን ይክፋቸው? ስለ እነሱ ነው ዛሬ የምናወራው ማለት ነው። በምን በፕላንትም በአኒማል ሴል ላይ የሚገኙ መልቲሴሉላር ኦርጋኒዝሞቻችን እነማን ናቸው የሚለው ነገር ኢን ዲቴይል ቀለል ባለ መንገድ ጨርሰን ወደ ሌቭል ኦፍ ኦርጋናይዜሽን ወደሚለው ቶፒካችን በቀጣዩ ሴሽናችን እንገባለን ማለት ነው። ኦኬ እንደው ለጊዜው ከመቀጠላችን በፊት የቴሌግራም ቻናላችን እዚህ ጋር ቁጭ ብሎላችኋል። ስልካችሁ የምትጠቀሙ የቴሌግራም ቻናላችን ቤተሰቦች ሀሳብና አስተያየታችሁን ታጋሩ እንችላላችሁ። የምናስተካክለው ነገር ካለ የምንሰራላችሁ ቪዲዮዎች ካሉ ፕሊዝ ሀሳባችሁን ከመስጠት ወደ ኋላ እንዳትሉ። የዩቲዩብ ቻናላችን የምትከታተሉ ቤተሰቦቻችን ላይክ፣ ኮሜንት፣ ሰብስክራይብ እና ሼር እንደምንጊዜውም የእኛን ቪዲዮ ስትመለከቱ ስራችን እጅጉን አውስተው ስለሚረዳን ቪፒኤን አውርታችሁን ስትመለከቱ እንዲሁም አዳዲስ ቪዲዮዎችን ሲለቅ በቀላሉ ታገኟቸው የኖቲፊኬሽን በተናችሁ ማብራታችሁን እንዳትረሱ። ኦኬ ሶ ቱዴይስ ቶፒክ ኦፍ ዲስከሽን 4.2.5 multicellular organisms ማለት ነው። Let's start with the definition. Uni ምን ማለት ነው? Uni we just discussed is what? One, right? One ማለት ነው. One love. Okay. So, uni is one, right? አንድ ማለት ነው. By definition multi ማለት ሁለትና ከዛ በላይ ማለት ነው, right? ሁለትና ከዛ በላይ two or more ማለት by definition it is what? multicellular organism ማለት ነው። it is an organism made up of many cells, two or more cells አንድ ሴል ብቻ ለሚገነባቸው ሁለትና ከዛ በላይ ማለት ነው። እዚህ ጋር የምታያቸው በአጠቃላይ let it be a human, let it be an animal, let it be a plant, whatever the organism is እዚህ ጋር ከምትመለከቷቸው ውስጥ አብዛኞቹ በምን የተሰሩት? they are made up of two or more cells ማለት ነው። okay they are not made up of a single cell ከሁለትና ከዛ በላይ የተሰሩ ኦርጋኒዝሞች we call them a multicellular organism ማለት ነው። okay multicellular organism ይሄ ተርም እኛ ጋር አፕላይ አያደርግም። we are complex could you imagine በአንድ ሰዓት በአንድ ጊዜ የምናደርጋቸውን ታስኮች ስታስቧቸው በጣም ያስደንቃሉ። እናንተ ቁጭ ብላችሁ ስትሰሙኝ እጃችሁ እየጻፈ ነው፣ ጆሮአችሁ እየሰማ ነው፣ አይናችሁ እያየ ነው፣ አእምሯችሁ እያሰበ ነው፣ እየተነፈሳችሁ ነው፣ ልባችሁ እየመታ ነው፣ ምግብ እየፈጫችሁ ነው። could you imagine አካላችሁ ውስጥ ያሉት ምን ቆሻሻ ነገሮች በኩላሊታችሁ ተጣርቶ ሊወጡ ነው፣ ጉበታችሁ እየሰራ ነው። I'm tired now. could you imagine the activities? exactly አይደለ? ብዛታቸው ማለት ነው። they are excess, too much, we are complex ነን በጣም ማለት ነው። ኦኬ ኮምፕሌክስ በጣም እያንዳንዱ ሴል የየራ መስራት የሚገባውን ነገር የሚያውቅ ስለሆነ ቀጥለጥ ብሎ ይሰራል። ሌላኛውም ሴል ሳያሳፍር ምን ይባባላሉ? ተጋግዘው ይኖራሉ ማለት ነው። ኦኬ ተጋግዘው የምንኖር ስንታይ እንዲሁ ቀለል ያለ ቢንግ ምን መስል ግን could you imagine ልባችሁ አንድ ጊዜ ነው ሁላ ነገር የሚካሄደው። your heart is beating, your lungs are inspiring, inhaling, exhaling, your brain is thinking, your eye is seeing, your ears are hearing, okay your hands are potentially writing. could you imagine that? እያንዳንዱ ነገር ማገናዘብ የሚባለው ነገር ደግሞ ጨምሩበት እዚህ ላይ comprehension ማለት ነው። it is too damn difficult ማለት ነው። every single thing በአንድ ኦርጋኒዝም ሲካሄድ this is nothing but a miracle ማለት ነው። ተአምር የሆነን ኮምፕሌክስ የሆነን ፍጥሮች ነን ማለት ነው። ኦኬ ፍጥሮች ነን። ስለዚህ ስለ መልቲሴሉላር ኦርጋኒዝሞች ኮምፕሌክስ ናቸው ካለን ይህ ኮምፕሌክስ የሆነ ቢንግ ልክ እንደ ብስክሌት እንደሚነዳ ወይም ደግሞ ልክ ጎማ እንደምገፉት እንዲቀለል ብለ ስንታይ በምን ሪዝን ነው ካላችሁ the next topic of discussion solve ያደርገዋል ማለት ነው። አንድና አንድ ቃል specialization would be the answer ማለት ነው። ኦኬ specialization would be the answer እያንዳንዱ ሴል መስራት የሚገባውን ስፔሲፊክ የሆነ ታስክ ያውቃል። ስፔሲፊክ የሆነ ታስክ ነው አሳይን የተደረጉት ያንን ታስክ ቀጥቅጠው ይሰሩታል ማለት ነው። ኦኬ they are specific for a certain function. every organ is specific. ልብ አየር ልተንፍስ አይልም፣ ሳምባ ደም ልርጭ አይልም፣ አእምሮ ልራመድ አይልም ማለት ነው። ኦኬ no such thing. አይን ልስማ አይልም፣ ጆሮ ልይ አይልም ማለት ነው። every cell becomes a tissue, every tissue becomes an organ. so basically organoችን አንስቼ እያወራሁላችሁ ያለሁት organoች are made up of cells
If you're going to discuss about cells, then eventually you are discussing about an organ, especially in a multicellular organism ማለት ነው። እያንዳንዱ ሴል has its own specific function. ስፔሲፊክ ፋንክሽን ስላለው አንዱ የሌላኛው ነገር አፌክት ስለማያደርግ አንዱ የሌላኛው ነገር አልተር ስለማያደርግ everything works smoothly ማለት ነው። ኦኬ everything works smoothly. ኦኬ it is fundamental እንዳትረሱ fundamental especially if you are what talking about multicellular organisms ማለት ነው። ምክንያቱም ይህ ኮምፕሌክስ የሆነ ነገር በቀላሉ ፋንክሽን እንዲያደርግ ከተፈለገ በጣም ሊቀለው ይገባል ማለት ነው ስራው። let's say 50 ኪሎ ለአንድ ሰው ሸክሞ ለ50 ሰው ጌጡ እንደሚባለው ማለት ነው right 50 ኪሎ አንስቼ ላሸክማችሁ ብላችሁ damn that's going to be difficult right that's going to be difficult so ያ ነገር ደግሞ ሀፕን ሊያደርግ አይችልም ማለት ነው። ያ ነገር ሀፕን እንዳያደርግ ከተፈለገ what is needed you need to divide division of labor is necessary right or aka a specialization ማለት ነው we need to have a specialization okay that's it ያዛኔ ምን ይሆናል ማለት ነው the multicellular organism will function easily okay that's how easy it is all you have to do is just think if you thought it through you'll understand multicellular organism ሆናል everything fluidity ባለው መንገድ ይሰራ ከተባለ division of labor is must ማለት ነው okay is must it is crucial ነው ማለት ነው okay overall functionation ላይ it is significantly crucial ማለት ነው okay significantly crucial so now ልክ እንዳለው ዲስከሽናችንን ስንጀምር ወደ ቤት እንመጣለን what are the multicellular organisms ወይም specialized የሆኑ ሴሎች in us in animals ይሄን ካልን በኋላ ደግሞ in plants what are the multicellular organisms የሚለው ነገር እንመለከታለን ማለት ነው okay so the first one of the multicellular cells in an animal okay the discussion is human basically you can say it animal because every animal has the following organs ማለት ነው has the following cells or organs ማለት ነው the first one are blood cells which are specialized for what transport of oxygen and nutrient አይደለ መቼም ደም ተነስቶ ሊሆን አይልም ቆዳ ሊሆን አይልም አይደለ is not going to protect the body አይደለ ወይ ደግሞ ቆዳ ተነስቶ let me transport what the blood and the nutrient አይልም everybody has specialization ማለት ነው okay remember that everybody has what everybody has specialization this is the name of the game ማለት ነው okay specialization ማለት ነው the blood cells because of what ምን የሚባል ሞለኪውሎች ስላላቸው ነው ደም ኦክሲጅንን ምን የሚለው ያጓጉዛል ምን የሚባል ሞለኪውል አለው አራት ኦክሲጅን አተሞችን ምን አታች አድርጎ እንደ ተሸካሚ የሚሮጠው ከቦታ ቦታ ማለት ነው ራቀኝ መንገዱ ራቀኝ ያለም ሄደው ማለት ነው which one do you think it is አራት ኦክሲጅን ሴሎችን አታች አድርጎ ከቦታ ቦታ ኦክሲጅንን ዲሊቨር የሚያደርግልን there is a structure there is a protein called hemoglobin አይደለ there is a protein called what hemoglobin ማለት ነው ይህ ሂሞግሎቢን የተባለው ሞለኪውል አራት ኦክሲጅን ሞለኪውሎችን 4 oxygens right አራት ኦክሲጅን ሞለኪውሎችን አታች አድርጎ ወዴት ይሄዳል ወደሚፈልግበት ቲሹ ይሄዳል ማለት ነው ኦኬ ከዛ በኋላ ምን ያደርጋል ቲሹዎቹ ጋር ከሄደ በኋላ ቲሹዎቹ ተጠቅመው ደግሞ ሪሙቭ ያደርጉትን እኛ ተንፍሰን ወደ ውስጥ ከወሰድን በኋላ then comes the outside right so whatever you take in it has to come out principle of rhythm okay so the tissue will produce what carbon dioxide የካርቦን ዳይኦክሳይድ ወዴት ወደ ሂሞግሎቢን ይወስደው ወዴት ወደ ላንግ ማለት ነው ኦኬ ወደ ላንግ ከዛስ ከላንግ ይወጣና ወዴት to the outside world environment right to the environment ይሄዳል ማለት ነው this is the process this is what they do ማለት ነው basically who the blood cells not the skin not the kidneys not anyone ማለት ነው okay they are responsible for the transport of oxygen and nutrients as well as carbon dioxide ማለት ነው እንዳስፈላጊነቱ የሚፈልጉትን ኦክሲጅን አታች አድርጎ ለቲሹዎች ሄድና ከሰጣቸው በኋላ then what's going to happen then eventually carbon dioxide is going to be released ማለት ነው okay carbon dioxide is going to be released so the first two multicellular cells are this ሌላ ምን አለ አሁን ዲስከስ የምናደርጋቸው እነዚህ ብቻ ናቸው ማለት አይደሉም okay just what are picked የተደረጉትን ብቻ ነው ዲስከስ የምናደርገው ማለት ነው እንጂ ዲስከሽናችንን ብንጀምር አናባራም ማለት ነው okay just like a ከባድ ዝናብ ማለት ነው what are the others of course our brain cells ሂድ ቁጭ በል ተነስ ተቀመጥና ስማ አዳም አንተ ሚለን ማለት ነው it controls every single thing of our body ማለት ነው our brain these are the multicellular organs one of the brain cells or neurons ብለን የምንጠራቸው could you imagine አካላችን ውስጥ ያሉ ኒውሮኖች ቢደማመሩ የሪያል ማድሪድን ስቴዲየም ሁላ እንደሚበልጡ ታውቃላችሁ ስታዲዮ በርናባኦ ማለት ነው if you guys know it if you guys are into football you know especially fan ያላችሁ ካላችሁ I'm not
Real Madrid or Barcelona fan. I'm not a Spanish fan አይደለም ያናል I like Premier League much more ግን if you guys are into football then you can imagine ማለት ነው so the Catalonia የሚባለው ደግሞ የምኖች የባርሴሎናዎች እንዳለ ስታዲዮ በርናባው one of the luxurious stadiums ማለት ነው ኦኬ ኳስ የሚጫወት ሪያል ማድሪድ የሚባለው ክለብ luxurious stadium ነው በጣም ማለት ትልቅ ከዛ ሁላ ይበልጣል ይባላል could you imagine that the number of neurons in your cell አንድ ብቻ አይደለም what are we discussing multicellular ሴልስ ማለት ነው ኦኬ መልቲሴሉላር የሆኑ ምኖችን ሴሎችን ነው ዲስከስ እያደረግን ያለው መልቲሴሉላር የሆኑ ቢንጎችን ነው ዲስከስ እያደረግን የምንገኘው ማለት ነው what is their activity of course as always it controls ማለት ነው control በሲ ይነሳል the next topic of discussion would be the circulatory system okay circulation ለብ ደብ ድንገት ተነስታችሁ ንግግር አቅርቡ ስትባሉ ደግሞ okay could you imagine everybody has experienced that right our heart racing whenever there is anxiety የሚፈጥርብን ነገር ሲመጣ ማለት ነው whose function is it the heart cells okay the heart cells ማለት they are responsible for pumping blood out right pumping blood throughout the body right from and to ማለት ነው አይደል እንዴ from the heart to the tissues okay from the heart to the tissues and from the tissues to the heart ይሄን ሁሉ ነገር ኮኦርዲኔት የሚያደርግልን basically it's our heart cell ማለት ነው okay it's our heart cell each and every organ የራሳቸው የሆነ ስፔሻላይዜሽን አላቸው ማለት ነው እዚህ ጋር የምትመለከቱት ብሬን ምን ሊሆን አይልም ልብ ሊሆን አይልም ልብም ዘሎ ምን ሊሆን አይልም አእምሮ ሊሆን አይልም ማለት ነው everybody knows their own specific job which is a specialized የሆነ what activity ማለት ነው okay specialized የሆነ activity ማለት ነው if you have seen እያንዳንዱ ደግሞ እዚህ ጋር ያሉትን እያንዳንዱ ብናነሳቸው I can imagine it will take us forever to finish ማለት ነው especially at your grade level ከመጀመሪያ ስቴፕ ኤቲዝ ሊቨር ቦን ማሮ peripheral blood vessels anything እዚህ ጋር የምትመለከቷቸው I can stand like this okay just like this my hands outside then every other organ you see on my right and on my left you can imagine every single thing requires what specialized የሆነ activity ነው የሚሰራው ማለት ነው okay every single thing has its own specific job አንድ የሌላው ለስራ አይልም ማለት ነው if you have seen this in an animal cell ወይም human cells ላይ ካየን let's go to the plants okay ፕላንቶች ላይ እንሂድ ማለት ነው መጣቋቸው ናቸው ምንም ከባድ ነገር የለውም okay the first one stem ስራው ምንድነው ግንድ right ግንድ stem starts with an s support starts with an s luckily ማለት ነው stem provides support ግንዱ ንፋስ በመጣ ሰዓት ዝም ብሎ እንዳይል ማለት ነው እዛው ባለበት ቀጥ ብሎ እንዲቆም structural support ይሰጠዋል ማለት ነው one of the multicellular cells what about the other root cells ከየት ነው ወደታች ስሮቻችን አይደለ ዝም ብሎ ተነስተው አይደለም የራሳቸው ምግብ ማመንጨት የሚችሉት ፕላንቶች ማለት ነው they need specific nutrients እኛ የምናመነጨውን ካርቦን ዳይኦክሳይድ እነሱ ከውሃ under sunlight photosynthesis ብለን በምናውቀው process which are these cells right photosynthesis ብለን በዲስከስ በምናደርገው ፖይንት በምናነሳበት ሰዓት the roots will actually bring up significantly large number of nutrients from the soil አይደለ even water gets up carbon dioxide ከኛ ውሃ በማን በሚመጣው በስር በሚመጣው where is it going to go into the photosynthetic cells or the leaves ማለት ነው አይደል leaves specifically what we're going to call them chlorophylls right chlorophyll በተባሉ specialized የሆኑ what light sensitive የሆኑ ምኖች ሴሎች ማለት ናቸው right light sensitive የሆኑ ኦርጋኖች ስፔሲፊካሊ ምን ያደርጋሉ ላይትን ካፕቸር ያደርጋሉ ላይትን ካፕቸር ካደረጉ በኋላ under the influence of ከኛ የሚመጣው ካርቦን ዳይኦክሳይድ እና ውሃ የራሳቸው ምግብ ያመርታሉ ማለት ነው that's why plants are called autotrophic የሚባሉት ማለት ነው auto ራስ ነው trophic ማምረት ነው በራስ ማምረት ችሎታ is basically autotrophic ማለት autotrophs ተብለው ይታወቃሉ ማለት ነው okay so in addition let's go to the other ones epidermal cell xylem and phloem specifically ምንድነው የሚያደርጉት as you can see in the picture ሰብስታንሶችን ወደ ላይ እና ወደ ታች ከሚያደርጉልን especially ደግሞ if you're discussing about xylem እዚህ ጋር የምትመለከቱት ፒክቸር የxylem ፒክቸር ነው then it allows the transport of molecules upward ከስር ወደ ምን ወደ ቅጠል ወደ ግንድ ወደ ላይ ያለ እንዲሄድ የሚያግዘን it is an important structure xylem ማለት ነው at the same time you have phloem ይሄ ደግሞ both bidirectional ነው ወደ ላይ ወደ ታች ምን ይላል ሰፖርት ያደርጋል ማለት ነው okay this is one of the transport what mechanisms xylem and phloem there are specialized cells called epidermal cells okay epidermal cells እነዚህ ደግሞ ኮመንሊ ምንድነው ስራቸው ብዙ ጊዜ ፕላንቱ በምን እንዳይጠቃ በበሽታ እንዳይጠቃ significantly infectious የሆነ በኢንፌክሽን የተጠቃ ፕሮዳክቲቪቲው እንዳይቀንስ
water loss እንዳይኖር የሚጋርዱ ሴሎች ናቸው ማለት ነው የሚጠብቁ ናቸው they protect against what water loss and infection ማለት ነው they are one of the example of the multicellular cells in plants okay from water loss and infection ማለት ነው okay from water loss and infection the last one are the guard cells stomata የሚባለው ስፔሲፊክ የሆነ የፕላንት ሎኬሽን ላይ የሚገኙ ሲሆን ምንድነው ፋንክሽናቸው as you can see they surround stomata and they control አይደል opening and the closure of the what of the pores እንዳስፈላጊነቱ መከፈትና መዘጋትን የዛን ስቶማታ ኤር ምን ኤክስቼንጅ እንዲኖር የሚያደርገው ስቶማታ ኦፕን ኤንድ ክሎዥርን ኮንትሮል የሚያደርጉት basically they are guard cells ማለት ነው just like the cell membrane ብለን እንዳወራ ነው ማለት ነው the body builder of the what the house ማለት ነው ይሄ only allows ሲፈልግ ማለት ከፈለግ ትገባለህ ካልፈለግ አትገባም just like the bouncer says please leave if you're under 18 and you can pass if you're above ማለት ነው just like that control የሚያደርገው ሴል ምን ተብሎ ይታወቃል it is called the guard cell ማለት ነው okay the guard cell so these are it ማለት ነው when you're discussing about the multicellular cells specifically የየራሳቸው ስፔሻላይዜሽን ኖሯቸው መስራት የሚገባቸውን ስራ ጠንቅቀው እያወቁ አንድ ስፔሻላይዝ የሆነ ስራ after the other one after the other በቅደም ተከተል አካትለው የሚሄዱ ሴሎች we call them multicellular organisms ወይ multicellular cells ተብለው ይታወቃሉ ማለት ነው ዲስከሽናችን እንደወዳችሁ ባለሙሉ ተስፋ ነኝ የቴሌግራም ቻናላችን ጆይን ማድረግ እንዳትረሱ ሐሳብና አስተያየታችሁን አጋሩን የዩቲዩብ ቻናላችን የምትከታተሉ ቤተሰቦቻችን ላይክ ኮሜንት ሰብስክራይብ እና ሼር እንደምን ጊዜውም የኛን ቪዲዮ ስትመለከቱ ስራችንን እጅጉን አፍቶ ስለሚረዳን VPN አብርታችሁ ልትመለከቱ እንዲሁም አዲስ ቪዲዮዎችን ስለቅ በቀላሉ ታገኟቸው የኖቲፊኬሽን በተናችሁ ማብራታችሁን እንዳትረሱ ናፖሊዮን ተስፋዬ ነበርኩኝ በቀጣይ ቪዲዮ እስክንገናኝ አዲዮስ